Ndizatonse pano, ndizatonse, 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 zatonse, zatonse. ten minutes to seven ndiyo nthawi yathu. Ine ndi Daniel Mawawa, ndikulandireni ku programu ya Zatonse pano pa Zodiak. Amatipatsira ndi ADRA ndi thandizo yochokera ku Danida. Tipepeso ti programu yatifikirapo mochedwerapo, koma titetu mwachidule lero lino tingopanga introduce kholo limodzi la makolo omwe tawapeza omwe ali ndi mwana wa khungu la chi albino. Mayi Abigail, takulandirani, landirani omvera athu madzulo ano, mwapatse moni. Moni onse omvera. Mwina nkufuna kudziwa ngati kholo lomwe lili ndi mwana wotere, mukamamva za nkhanza zimene zikuchitikazi mumamva bwa? Ifeyo poti mwanayo tinaye nyumba, zimene zija tikamazimva timayenera kuzitsekera kunja kwa khomo lathu, chifukwa sizotheka kuti uli ndi mwana uja nyumba nde uzikhala nawenso mwina nyumba muja mukumakhala kumakamba nkhani ngati zimene zija, chifukwa zimene zija ndi munthu zokhudza ndithu munthu. Ndiye kwa mwana, mumuganizire mwana wang'ono akule akumamva zoti ha ifeyo ndekuti tikatere anthu akumatifunira zoyipa, ndi zimene zija ndizoti zowononga ndithu maganizo a mwana. Ndiye ifeyo timazisiya panja zimene zijaso, tikuzimva kunja koma mkati mwa nyumba mwathu timazisiya panja. Nkumakhala bwinobwino mnyumbamo? Timakhala bwinobwino, ndiponso timalimbikira kwambiri mbali yomuphunzitsa mwana uja kukhala wodzidalira mwayekha, osati aziyenda ndi mantha aa. Chifukwa sichoona kuti munthu mwana pa moyo wake akhala akumayenda cheucheu. Koma ndimamuphunzitsa kukhala wodzidalira, azikhala watcheru, moti ine ndikhoza kunenetsa kuti mwana wanga ine ndikudziwa kuti ndiwochenjera kwambiri kuposa Ali zaka zingati? Mwana wanga ali zaka 10 ndipo ndi mtsikana. Ku sukulu Ndipo amapita bwinobwino? Amapita ku sukulu, ndipo palibe amene angamunamize china chilichonse. Ndimachita share musanabwere a Daniel kuti tinagwirizana, mpaka tinagwirizana tili ndi password yonena kuti ngakhale munthu atafika kwa iweyo ndikuwuza kuti amudziwa dzina, mesa anthu aja ndiochepa. Ndi matha pa community timatha kudziwa kuti oh, mwana uja dzina lake Amakhala ndilakuti, amakhala kwakuti, ndipo mayi ake ndiakuti, akhoza kumpeza ndikumuwuza kuti iwe siwe wakuti, ndipo andituma mayi ako akuti ndikakusiye kwakuti, akudziwa maujeni mwathu. Tinamuwuza kuti nangati amufunsa ola andizambwetse muzamufunse ine otsuna ndizangokutumani Mwina mwa adzabwere ujeni. nawo. Nzamufunse, kumfunsa, akufunsa mntu anakuza mntu mzanduze chani, mukapanda kutchula chimene tinagwirizana ifecho. Salola. Salola. Hey, makolo anzana amene akutimvera pano, kumene kulikonse kumene aliko ali ndi ana oterewa, mungawalangiza zotani? Ene chachikulu nchoti tiyeni m'manyumba mumakomo mwathumu ana amenewa tipitizebe kuwakonda, tipitize kuwasamalira, chifukwa ndikukhulupirira kuti mwana uja akakhala woti sakunyentchera pa china chilichonse, kuti mwina kapena akuziona ngati kuti ndi osaoneka bwino, zimene zija zimampangitsanso mwana uja kuti akhale ngati kuti ali pachizungu ne kuti ali vulnerable, kuti azikhala ngati kuti Pachiopsezo osazidalira ndithu. Ndiye ineyo kuyambira pa chisamaliro cha mwana cha pathupi ndimayesetsa ndithu kuti azikhala wosamalidwa bwino kwambiri, kuti asakhale woti akhuza kutengeka mwina ndi zazing'ono. Kuti angomunamiza mwini wavomera. Mwina kumunamiza ujeni, koma wosamalidwa ndi tinayambira ali wang'ono. Ubwino wake ndizoti zimene zimafunika ndithu mmera mpoyamba. Mwana wacho abino amafunika kwambiri mmera mpoyamba. Ngati khungu lija tilephera kumusamalira ali wang'ono, ndizovuta kutembenuza. Ndi ali wang'ono timuyesetse ndithu, osati tikabeka pansana kukalima ndoti tsiku dzuwa lonse lonselo mwana wathu ali Ali pansana. pansana. Tizesetsa ndipo lima pokalima paja ndoti kuyambira ali wang'ono akhale ndi chipewa ndithu chabwino. Ngati tikumubereka kunsana timubereka ndithu, koma mwina tiyesetsa ndithu kuti mwinanso zitithandiza kumbali ya climate change, tiziyesetsa kuti pamunda pathu paja mwina pakhaleko kanthuzi Timitengo, kenakake kuti tikamutani, tikamukhazike pamene pajapo. Ma ineyo mundionekera kuti mmagwira ntchito mumapeza ndithu tikhozotero. Mwina ena kudankha kuti amene akulankhulawo mwina ndiopeza, ife akumudzi oti mwina osauka tilibe kalikonse. Chisamaliro, pa nkhani ya chisamaliro. Chisamaliro cha mwana woti khungu lake ndi limene lija, number one enemy, number one kwa ana amene aja ndi dzuwa, ndi dzuwa. Ngati ndikona ndikupeka example yoti kupita kukalima, mwana mwabeka kumbuyo ali osamuteteza, kungomuteteza olo tili kumudzi, kungomuteteza osamusiya mwana uja padzo, asamayambe khungu lija kuyamba kumafira ali wang'ono, kungomuteteza. Number one ndi dzuwa. Number two ndikusambitsa ndithu, kumasambitsa mmamawa, kusambitsa madzulo. Ngati tibe mafuta awawo amene ali odula, tikudziwa kuti ndi odula kwambiri, amene tikumatha kuwapeza ndife amene tili ndi zoyenereka mafuta ameneja, koma kungomuteteza ndithu pa dzuwa, zovala zakhungu lalitali, zamanja atali, osamamu ndi chipewa basi. Amwana amene uja ndithu zikhoza kuthandiza kwa munthu wochepekedwa. Chabwino, anthu ena tikumva kuti ana awo akumachotsa mpaka ku sukulu, kuwapanga withdraw ku sukulu, kuti chifukwa cha zimene zikumvekazi basi msapitenso ku sukulu. Nkhani imeneyi mungatipo bwanji? Inetu ndimakhulupirira kuti ifoti ana afe tilipo, alipo ana ochepa. Bwanji musanafike pomuchotsa mwana ku sukulu? Ife tikamuchotsa ku sukulu ndoti tikumuchotsanso confidence so kopsa, ndoti mwana uja sazakhalanso, sazathanso kukhala poziyimira payekha. Koma please chonde, ngati muli ndi dandaulo langati limene lolo, one, mukakambe nawo anthu aja ku sukulu. Two, kukakamba nawo kuti mupeze, mudziwe ndithu, mukhale ndi ma anthu owadziwa, ma supporters amene muli nawo ku sukulu kuja. Two, pamudzi tiziyang'anira limodzi mwanayo. Tiziyang'anira mwanayo uja limodzi. Pamudzi paja pakhoza kupezeka ena awiri atatu kuti asamayende yekha kupita ku sukulu. Koma kumuchotsa ku sukulu, please chonde tisachotse anawa ku sukulu, chifukwa ndili ndi chikhulupiriro chonena kuti tikakhala kuti anawa akumakhala ndithu odziyimira pokha, akumakhala confident, kumatha kutsutsana ndi munthu amene afuna apange china chake, kumuyankhula mawu awiri atatu, zikhoza kuchepe azikhala ngati kuti mwana uja ndiolimba mtima. Koma tikamchotsa ku sukulu, ndikukumvetsani chifukwa chomwe mukunchotsera mwana ku sukulu, ndikukumvetsani kwambiri chifukwa choti mantha amene ndi zimene zikuchitika mdziko lathu lino. Koma please chonde musachotsana ku sukulu. Chabwino, tikutero programu ya Zatonse pano pa Zodiac. Titeronso kuti mayi Abigail Dzimadzi. Abigail Dzimadzi, munatilonjeza kuti tiyembekeze inu kapena ifo ndikudziwa kuti nkhani yapereka chidwi kwa anthu ambiri omvera, akhonza kufuna kuti afunseni mafunso. Mukutilonjeza pano, mwina tilonjeze kwa anthu kuti mwina mwana wanu tidzakhala naye mpulogalamu isabata yamawa kudzafuna kulankhulapo mwina zimene akumva kukhosi, titero? Ine ndingokulonjezani kuti ndidzakupezera ndithu kholo. Ifeyo kholoso nafenso tapangana ndithu ma network athu. O, makolo nokhanokha? Yes, tili Nkhani ma yopatsa network chidwi. athu amene omwe tikumadziwana ndipo tikumalimbikiitsana, ndipo kulimbikitsana kwathu kuliona kuti ifeyo tisataye mtima. Tisataye mtima. Tisataye mtima. Nkhani ndimeneyo. Mayi Abigail Dzimadzi ndi kholo koma ndi mwana wa chi albino, ali ndi zaka 10. Atiuza akuti ndi ochenjera kwambiri. Nkhani imodzi imwe ndatolapo, ndi ochenjera kwambiri, malangizo osiyanasiyana. Nkhani itipitiriza sabata yamawa, mafunso ndemanga. Tidzakhala ndi representative wa ku network imeneyi ya makolo omwe ali ndi ana omwe ali ndi khungu la chi albino. Ine ndi Daniel Mawawa. Program ya Zatonse kufikaninso Lolemba 6:30. Kufikira nthawi imeneyo, Ambuye akatipatse chisomo, nditero kuti Zatonse izi, tsalani bwino. Sitse pano ndizatonse, ndizatonse, sitse pano ndizatonse, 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 sitse pano ndizatonse.